Koné cang maan sandal pilih. Pokoknya bersyukur. Ngesot. Suksma ring pemuda Sekaa Gong latihan 6 bulan. Nih, mara top-top. Makasih dah. Pokoknya gua gaya lu. Nih, Calonarang paling spektakuler, selain ngundang léak juga ngundang hujan. Tapi jangan takut, hujan adalah simbol daripada kesuburan. Semakin nyak hujan, semakin subur masyarakat. Adan purané Ulun Suwi, Ulun Yéh. Asal ba nyak maulu, pasti pesu yéh. Ya, coba pikir tuh, nyanyiané maulu-ulu, pasti misi yéh. Artiné subur, asal ba nyak yéh, énggal subur. Mangkana ngomongang gumi Pengembungan tuh. Embung. Yén cara bahasa Bali, embung tuh bendungan. Dija embungé, dija penagoan yéh. Makala cang ampunang kimud, jeg pasti uyak yéh. Nah, mokoh-mokoh liu di belakang. Nut. Nut, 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 nut. Ngenceh gén di jurang. Lah kamar mandi dua, bak. Kéngkén, ji cerita kan mau vaksin ngenceh. Toilet, toilet, tulisan nenem isi toilet, toilet, mari toilet, kayak nenem toileté. Dua gén. Bin nanggaang, bin ngumpul. Yén ngenceh dini, joh ngenah, pisagané nepukin. Mangkala kéweh yén ada nak muani gampang, saruan ngorta nyidang ngenceh. Nak leh ba kéweh. Aduh. Aduh, sampai kenyat sisikku no. Yén ba kenyat sisiké, suksukang lo. Aduh, suksma, selamat Hari Raya Kuningan. Nah, niki simbol Ida Betara suéca ring iraga sareng sami to. Yén sing suéca to, ngudiang joh-joh, uling gumi Pengembungan, ka Tabanan ngalih pergina lengeh-lengeh. Oh, orang sakti-sakti kan rauh. Tu Aji Dalang rauh. Di Bondres Mara rauh. Di Mangku tiang, wih, pemudané rauh. Titiang cara nak ngubat to. Awak titiang mangku. Titiang jaga. Nak kéngkén né ada kumat ya kéto. Tiang nunas tulung. Ah, sing nyak tulung, di mupah nyak, kéto doang kéto. Tiang udah Calonarang dija dulu. Wah, siap. Odalan Betara jumah kalajuang odalan. Tu Betara, Ida Betara odalan. Ini sekali. Ida Betara biasanya ngodalin jam 7 mara ngawit tu Betara. Demi masa depan bangsa dan negara. Ida ngodalin maju dikit. Ida rahayu, titiang nyidang alih gaé. Ngawis Ida Betara. Oh, gitu itu. Iraga harus biasa berkomunikasi jak Betara, yén sing nyidang berkomunikasi jak Betara, sudah iraga magama. Oh, ini konsep tuh. Karena Betara itu nyata. Déwa yang tidak nyata, Betara nyata. Nah, ini jebol ini. Linggih, linggih, Betara medal nyata tuh. Déwa lebih nyata, Déwa Aji, Déwa Kompiang. Nah, Tuhan itulah yang tidak pernah nyata. Tapi iraga ada dalam benak iraga di sareng sami, maka iraga di Bali niki magama saru, kéwala nyata, magama nyata, kéwala saru. Punyan gedang gitu. Kéngkén cara membentuk pang nyak legar-legot gitu tuh. Suruh bonsai tuh. Hebat-hebat gumi niki. Pecalang sigap, guling itu gitu. Pas itu, pergi dah, lurus. Wah, bek pawai motor. Parade motor, yén ditu tuun, jogging mai. Man eksklusif di ajeng proses itu bagi Pak. Oh, nggih. Tangiang, Pak, masesekan. Wah, tongos belinggah di belakang, bek masuk. Genep di sini. Bondres, balian, penasar, wijil, mantri, dokter, dukun, bangké. Dini kan penyidang ngoto jak bangké dia. Bu, kalau gija, Bu, yang kang ngigel, terus napi bangké. Hah? Jadi bangké. Intiné bersyukur. Pokoknya bersyukur. Hidup itu perlu bersyukur. Iraga apa pun iraga hidup di gumi Pengembungan, hidup di gumi tongos yéh, tongos umat Hindu ngaturang sarin taun. Agala ada pura Ulun Siwi, wi, wé, wo, yéh artinya. Agala nak mau luh-luh tu asal bu i bisi belakangnya, yéh. Maka di Bali nak luh tu i di belakang, Supadmi, i belakang. Mesti titik. Ini ngomongan seken nih, Supadmi i belakang nih mesti titik. Luh artinya asal besi mesti titik, sing luh. Iya nak muani Supadmo sing metitik. Iraga ngomongan seken nih, makanya iraga di Bali hidup di aliran sungai ini nak ngomongan yéh, makanya nak luh tu apa yéh, makanya ada bahasa yéh, luh, luah, luih. Nak iluh tu. Makanya yéh uling di gunung membah ke pasih, yéh uling di pasih ketemu di tukadé, pertemuan antara yéh dengan yéh, luh dengan luh, makelo-makelo dadi luh-luhan ke bawah loloan. Pertemuan yéh ni. Makanya ngalih yéh. Iraga mayadnya apa alih tirta alih. Sing alih asap dupa ni makudus tu. Tirta, coba mabakti orang sing bang tirta komplain. Tirta, tirta, biar sing man bija, yang penting man tirta kanggo. Yéh. Ai sumur mongpong tanah, yén sing man yéh, bang-bang adan. Mémé ngajak i bapa ketemu, yén sing pesu yéh, sing pragat. Makanya aksara panguripné ang, ah, asal banyak ang, kolangné ah. I mémé ngajak i bapa ketemu pesu yéh, Ibu Pertiwi kelawan Bapa Akasa masih ané ngadepang yéh. Oh yéh, ujan. Yéh tuh. Ujan, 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 di tengah kamar masih gitu, ujan, ujan, ujan. Di sisi, oh yéh, di tengah, oh yéh. Nah, ngomong monto-monto aja hidupé. Makanya bersyukur cara jani iraga niki ring Pengembungan pang nawang sasran Pura Ulun Suwi, pang nawang iraga kéngkén kawisésan Ida Betara Ulun Suwi pusat kesuburan, da joh-joh ngalih kesugihan, dini ngrastiti Betara pang nyak iraga sugih, sugih kéngkén, sugih murip, sugih harta brana, sugih matimpal, di suba sugih ingetang mayadnya, da kimud mayadnya. Nah, liu nak kimud mayadnya lo, tiang ngelas sing, tiang sing ngisi pipis lo daya to. Bener sing ngisi pipis tapi tabungané bek. Ingetang hidupé cepok. Mati sing kalau bakal lembuan to. Liu ngelah mobil, mobil terakhir apa lembu jak wadah. Liu ngelah baju, baju terakhir tapi kajang asal nak Bali, berarti mati mabekel kajang betul. Sik kajang kawitan, dua kajang Bali, telu kajang banjar. Sing ada banjar, kajang oyong bangké di Bali dane. Liu ngelah musik, sing kal aba mati diskotik apa tuk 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 tuk. Sing aba mati musik terakhir angklung. Asal ba angklung munyi pasti lacur. Asal dingeh munyi angklung, ih, nyén lacur to. Munyi kendangné kok tak untung, tak untung, tak untung. Lacur. Merugi to. Bakal hidupé jak happy, jadi tiang jak pokokné happy, matajén, matajén. Dah lah, iraga dadi bobotoh. Da momotoh, bobotoh, bobot nyandang tohin, jangan momotoh, da momotohina pang tetep iraga ajeg di Bali. Bali né. Jadi alit to. Semangat magamel. Tiap malam latihan Wayan terus ngirim foto cekrek. Pemuda sedang semangat. Iraga berpikir terus pejati munggah. Ada sing buung. Lain bidang kejadian gitu, uling 7 bulan ngamprah begini. Pak, élingang bin 3 bulan. Nggih, gitu. Bin 3 bulan, bin apa? Pak, élingang bin 2 bulan. Nggih, ini apa? Pak, bin 3 dina. Nggih. Bin teluné nelpon. Pak, batal. Pemangku tiangé meninggal dunia. Bin jemak daksina tu Betara buung maturan buung. Hidup dicepok, yang ngelah nyama nak. Pang ada ajak makengan iraga berpikir. Jlekontong dadi mangku kejang. CM, jlekontong mas, kata dia. Ini jlekontong mangku. Aduh, Jero Gedé Tompel. Ngiring seka gong sanggar kénten anu, apa adané kénten? Sri Sunari. Wah, serem. Kita akan ke PKB tanggal 15 untuk menyaksikan teman yang lain pentas. Nah, dah kayak ini kita nanti kita akan, ya, gitulah, ya. Pokoknya, ya, latihan aja terus. Ini ada acaranya sing jak buruk. Ya, nanti seperti dadong saya di rumah, biar ada korban tidak tetap melihat eksis. Sama gitu, ayo. Kita mulai dengan tabuh itu ya. Wah, nyok gedang. Amat sombong gedang di bawah. Mau wah nyok. Sakti gua. Oh, berarti selain liwat. Kok itu kayak berarti cewek ya? Jadi aku pikir gimana gitu. Ah, ini baru berarti sini nah. Oh. Mailan, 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 mailan. Laki lemah. Tur, mandeg gunung, laki lemah aja. Mandaki gunung turuni lemah. Itulah ninja Hattori. Saji kesurujan. Sing demen ini, yé. Lo dumah cangé ada kita ajak ngoto. Oh, bin buané magenep liang ajak panak. Sugih? Sugih, magenep liang. Apa? Lembu ada. Cing. Yo, cing macam-macam. Gumi dija né. Gumi anus nyi mesuang. Gumi Pengembungan daerah Pejaeng. Oh, Pejaeng. Pejeng. Apa Pejaeng? Jalan Pejeng kangin. Terus lurus. Lurus menang kaja tikungan lurus cang jeg jalan nyeni-nyeni. Ci nang aget kéto. Cang betuun uli mobil seret, ada pejalan cang tuun uli mobil mesuang tas ini majalan cang ini ternyata lomba voli. Cang kaget cang to Pengembungan ternyata to Penyalaan to. Kesalahan. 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 Wah, pun cak gede cak gagah. Pak, niki kenapa? Nggih, nggih. Nggih, kene cak gagah. Sudah, ayo, balik kita saksikan inilah penampilan pertama kita. Sekarang kita akan, Pak, nang udiang ki. Voli, Pak, nggih, suksma, Pak, nggih. Bener, benyah bunguci kena cemes, Pak. Makan dini nak luar biasa, gumi itu ci macam-macam, ci bungut ci dini, ci gede tutur. Kena pengalih pis, masih si Dori ada pis bolong be, kita nyep dah, ci lagi pis ah. Ada nagih pis. Meng dia gini. Nunggu bayar deh, pis kan. Jangan tinggal nagih yang ci kan. Tu ke tua ba di lemo, wak raga main, ini jam 11 sekat, jam 11 sekat, dah, ci lagi pis, nyep. Cak, dua dan. Si pis. Sing. Nama jam mater masih jak wayan sam. Nggih. Tadi kok kene, mungkin beli sengap, untuk di pura dan lunas dinah ya. Nomor luung to. Parkir kan minjam serahan. Oke, tua bocah ngelak ati. Mone masyarakat ijo cing ngalih masyarakat. Sing berpikir, no ada jalan agak benyah dikit. Kau cing ngomong gitu, iya. Liu. Aduh. Benyah dikit, liu. Tapi ini kan luar biasa, walaupun dalam keadaan sederhana, tapi luar biasa, masyarakat luar biasa untuk menyambut yang namanya Puja Wali Nusantara. Itu ayo. Puja Wali ci WC na tarah ci. Demi ada niatnya ni WC terbangun pada wajib. Aneh, bukan pes mesuang WC pangaluh ci ngencir gini. Sing to pikir, Cang. Pikir. WC kan di abing. Ané nyehin cang uling WC lantai dua, tuun ia beserot. Ala, long, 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 sorry. Bisa di tengah, ngecat, iya, di jalan aja. Bisa jalan, jalan, pada buka aja, ye. Di tongos lulu. Tapi kan semangat, tapi mendingan ini. Ini mendingan. Rumah cibi. Ingat. Ini lah, nih. Yang mau payas kan, oh. Tadi di pura desa tuh. Mana gitu? Payas gitu, mungkin ngencet, dia ngencet, di kamar mandi gitu, mencelep. Kamar mandi papat, mesti empat, mesti cuma. Ya, lu sugai. Papat, mesti kamar mandi, laki, perempuan, pemangku, ada bersih, sing baca, kan, baca. Oh. Tuh, kan kosong, mencelep, ke mau. Mau mantra aja. Tadi mau mantra? Mantra, malah pesucuk WC suwige ternyata. Nah, do mantra gitu kan. Bungut ci angkala pelajin, men ci ngomong, dija ci ngomong dah. Nyidang mayadnya berapa? Nyidang mayadnya tahun ini, madan di pura Ulun Suwi. Déwa Ratu yadnya mara ci kedengan Déwa Ratu meh. Sugra titiang jeg cara pura sajané. Bin sada dini sing ada anggon uang cash. Ada gitu? Uang tertulis. Maksudnya apa? Anggon cek. Siapa? Cek, cek. B. B. Banyak. Apa? Penonton beduur ngak. Dija ci bin ngalih kéné, petunjuk Calonarang luar biasa. Penonton mau terpalan dini luung matenda raga sing. Betapa kekuatan Ida Betara di sini ngak, powernya luar biasa. Tepén kabel listrik. Makanya sida Kanti buung gedangé mabuah gedang nyuh. Iya. Mulian jejeh. Mirip sing ada pendidikan buah ini. Tidak memiliki peri kegedangan, toh. Bedalem. Dija nak ngalih gedang kéné. Angkala dini ngomong Ulun Suwi. Ulun Suwi. Angkala ngomong ulu. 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 Pusat. Pusat. Au. Su. Su. Luwih. Luwih. Wi. Wi. Yéh. Oh, wi beli. Ah, dibi kéto mama aja jumah. Wi ke mana? Wi itu beli. Karena kamulah yang bisa mengaliri mama dengan air. Ih. Au. Wi, wi. Makanya ini luar biasa, di ngaji menonton, menonton berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas selat. Kelas ekonomi. Betén melinggih. VIP. Mongko siap. Eksekutif. Jujuk. Selat. Selat tembok. Selat pagehan. Itu ci bin ngalih tongos mapayas semenik to nganggo tangga Déwa Ratu belik. Liman cak gisi ke pecalang seret, icang gisi pecalang metabuan. Ini luar biasa, tapi kan penyangga luar biasa. Bajang-bajang ngambung téh kena seret. Liwat ya kéné. Pak ya, nyelange kéné cak sing gawa aja beragino cak nyelekak gitu. Beragino siu liuné. Sing saja beragino. Beragino aja tedasa. Hah? Ané ngateh bin telung asa. Sandal cangé uling selem coklat. Paling alih sandal, sandal cangé iki. Ngoyo malah alih-alih jentel. Jak coklat konyang. Jak célo Silver Queen sandal cangé. Ini luung dong, anggon gayang 14 Februari. Beliwat. Oh. Makanya kéné tapi luar biasa semangat nang ngayahin Déwa Ratu ngap. Di spring bed dong masuk payas. Ini spring bed. Nyot, nyot. Langkan di bojong. Masa langkan bojong, langkan juga. Langkan sih orang itu bojong. Mana makasih dong. Tunggu kok. Men, nyé cewek bojong. Cing. Bukan cilutung nih. Apa cara cilutung? Kan ini sesama jenis sidang luung akur. Oh. Makanya di belakang tuh perantan tuh. Perantan liwat di mana dong? Malah lagi mau udah seret. Iya, tur pukul bisa mau. Ini mau berangkat kapal feri, eh? Eh, kamu adé-adé mana? Lihat di luar negeri adé-adé nah. Benik kapal pesayar dong. Bel dibuka, pong. Oh, bukan. Usah lolong, eh, lolong, eh. Nih, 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 nih. Berangkat, berangkat, mau berangkat, mau. Di kulkas, eh, ngoyong. Di kulkas? Oh, kulkas. Di kulkas tadi. Kul, kul. Dingin, dingin, kulkas. Gitu, kan? Oh, si Dawang, kul, kul, kul. Makanya ya, bu, kul, kul, begede, kerama banyak harus sedun, makanya pecahkanlah masalah dengan kepala dan hati yang ini. Sana cenilan. Ondén cang oto sandal ilang. Eh, ini cing orin pesu. Sana dong orin pesu. Ya, cing pesu. Ilang, ilang, sandal ilang kemarin. Ané ngelah sandalé nyén? Sandal cang, eh. Ini sandal cing, udah cang lé, cing. Nyén alé cang. Sandal cing, eh. Engké ngalih mesin tepung. Telepon, naik, miss call. Bo, miss call, cang. WA bo, anu, Messenger bo, kilogram bo, mesin. Kilogram berapa? Kamar-kamar. Instagram. Oh, kita, kita. Kilogram. Oh, bo, bo. Di micet, aku di micet. Ini dulu ya. Apa warnane? Micet tuh agak kelau-kelau. Isi srining-srining. Lengkong arit. Nggih. Di sibuk. Nggih. Disebut? Disebut, Pel. Iya, lah, Pel. Eh, disebut, Pel. Eh, disebut. Dia ngalih-ngalih sandal, Cang. Pasti sing tepuk sandal. Pasti sandal, Cang. Bukan? Sandal pecalang lah. Iya, ngeruang ada di sandal sopir. Ternyata, ih, sandal dia itu. Aduh, sandal pecalang lah. Sandal pecalang. Jangan, Bos, ah. Ayo, malu, pecalang malu. Aja mati dia. Adi, adi goyang, goyang kali, kali sandal. Oh. Nah, nah. Eh, sandal ini, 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 sandalnya nih. Hai. Ini luwung ya, ini hijaunya bagus nih. Jangan, jangan. Kamu sudah mau minta, jangan, jangan. Nggih, nggih, ya, aduh. Jangan, jangan, jangan itu. Nggih, cang bung winten bakal jemah deh. Om semang tua. Awas. Bersihan tangan. Ini lima lepas. Lihat malu, lihat malu. Engker. Adi bisa hilang sandal teh. Ini masih sana, Ci, dah, sana, Ci, mudah keto. Ngomong di sana mahal, toh. Mahal apa? Sandal kararapi deh. Apa? Sandal kararapi. Karpil. Mudah-mudahan ada mahal kararapi. Wah, karapil nu mudah. Apa? Ada sandal mahal. Apa dah? Sandal menak. Apa sandal menak? Sandal menak. Apa menak? Niko. Sombong nih. Naiko, lu masih bisa bahasa Inggris ini. Naiko, tuh, naik, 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 naik. Oh, makanya dia naiki biar bisa pakai sandal itu. Makanya sandalnya pada Nike. Tapi Nike. Mun manggung udah kon, sengap ngaba sandal, Nike tuh. Oh, Nike kan. Oh. Cak kali di sini bisa bahasa Inggris. Beh, ci bungut, ci sepeng, ci doang bahasa Inggris. Biar di desa ngoyong. Oke. Uling SD biasa balik film bahasa Inggris. Film apa? Film Cina ada judul bahasa Inggris. Apa tuh? Wahita Snake Legend tuh. Film apa tuh? Ular putih tuh. White Snake Legend. Wah, itu Snake Legend. Apa siapa sih lo? Cang mau balik di DP, di CTP ya. Apa? Di CTP. CTP. Apa TP cang nak hilang, amatnya bertengok, es ni hilang. Hah? Karena es ni bercair. CTP. Oh, CTP. Oh. CTP itu CTP gitu artinya. Begitu. Di sini tulisan lembaga sensor film menyatakan film Wahita Snake Legend lah lulus sensor. Eh, White Snake Legend. Tulis nih Wahita Snake Legend. Bojog ciwi. Yang main mani dot ci ngalih kita ke McD ci ada be es krim uluk-uluk. Apa ya? Es kone. Es kon. Yang kan ci kita be mani. Mau ke Bedeng ci. Iya. Ini kami ada mau pura penataran sasih. Oke, gitu ya. Pura dari itu. Saya maksudnya ada bahasa Inggris. Saya bisa bahasa Inggris. Ah, pura penataran sasih dan. Saya mau Cina mang ada. Cina mang pura ada. Saya Pura penataran sasih ini suara dedon jadi ini bicara kan dia. Bicara. Pura penataran sasih ini dedon jadi. Dedon betara iya. Apa dawek? Dedon, dedon. Au, au. Ya bisa orang aja kan. Wah. Memang ada jingin. Nyén ci hidup Betara, orang ci orang ci. Banyak hidup Betara. Bener sih mungkin ada hidup Betara orang hidup banyak nih. One busan sengap orang Betara udah bisa ngorto. Singkin ci sama Jawa apa? Singkin ci ini masih main pemahaman beli. Ini ada Betara orang ci ngorto. Iya, ngorto. Jadi dong. Ada. Jawa. Iya, kan ada sastra mengatakan, Iya, kan? "Anggaplah aku sebagai anakmu tatkala kapan engkau ingin cerita kepadaku. Anggaplah aku sebagai sahabatmu tatkala kapan engkau ingin bergaul denganku. Dan anggaplah aku sebagai orang tuamu tatkala kapan engkau ingin semua dariku." Oh, Arjuna. Iya, Arjuna. Kang. Arjuna, tadi bilang ceresun bokong, kan? Makanya Betara iring aja ngode. Sing ya kita ngode. Mangku pidan kengken matur ja Betara. Kengken. Singgih, pakulun paduka Betara niki damu pudak alit pedek tangkil ring ajeng Ratu nglungsur pamagri ring ringih pakulun paduka Betara mugi wastu polih ledang Ratu Betara. Ah, coba seruat mantrane. Nulu mantran memet jadi ngoton. Nggih. Duh, Betara Pangsega Duh. Duh. Betara ci paling butuh. Oh. Motor tuh niki keras. Duh. Ternyata sekan lagi Jakarta. Nggih. Itu Betara mesti butuh mati. Sing Ratu Betara cuma aja ratu nih, ledu nih. Duh. Singkat ngomong di Batu Yang. Duh. Yen cara di pengomongan mirip munyi dini. Nggih, nggih. Di Jawa biasanya kayak ikau, biasanya ikau. Nikau. Ikau, biasanya ikau. Eh, sing ada jam-jam kuda sih celana, sing musuh jam mana baru lagi ya. Tara, tapi kan luar biasa. Ngidang kanti majujuk pura gedé kéné ngidang Bale Kulkul onyang-anyang WC ngidang baru apa kan di mana? Karena persatuan masyarakat di Pengembungan luar biasa. Gedé kemudian. Ngidang majujuk pura. Nih, coba saya lihat percaya persatuan luar biasa ini bakal ngidang jujuk kéné. Ngidang jujuk pura itu karena tukang. Oh, sing, tapi kan tukang ini orang semuanya. Benar. Masyarakat. Eh, ayo, dosa itu. Ada salah gereja jeruk liané. Enggak. Bendahara pura mah ya. Mana masyarakat mah ya, saya suka besar masyarakat mah ya, saya. Udah masyarakat rumah lian. Bisa gua anu tukang berdo. Bendahara aja mah ya. Masyarakat ini juga tukang kena. Aduh, banyak sekali ke rumah saya. Ya, ya, tinggal tuh. Udah masyarakat udah. Oh, jangan lemo. Yang jelas. Nih lemo sing ngerti bahasa. Bahasa Inggris sudah. Maksudnya masyarakat maya memang melalui bendahara masyarakat maya. Maksudnya kan? Masyarakat maya bojog. Siapa? Oh, siapa bojog, eh? Masyarakat maya menjadi bendahara di sini jangan lepas bendahara nih. Di bank. Sing. Di bank. Nang orang. Begini bendahara begini, kalau begini kamar mandi ya, cuma hampir ngoyong lu semua nyemak di bank kan. Oh, cuma nyemak di masyarakat, sing ada orang itu. Di bank. Iya, masyarakat tuh nak wani liunan, nah, kalau abang, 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 jadi sing man nyemak di bank. Sing abang, sing nak jemak-jemak, gen. Sing ada abang. Di zaman. Kan melu. Tukangnya mah nyemak, gen. Sing abang, eh? Ada. Itu maksudnya. Hah? Iya, kok tuh? Iya, takut. Ini jelas, nah. Gara-gara ci kehilangan sandal kegar otak, ci. Apa kegar otak orang, ci? Inggih. Anu, meleleh kan ini, ci. Apa? Main pesu. Curah tuh. Eh, oh, joki. Ci, nak bagian gambar igal. Ora latihan uling. Akan penabuh napa, eh? Kudang bulan penabuh latihan. Kudang bulan. Ning ngantos ci kan pinunas krama ajak pemuda tawang. Inggih. Ada koto masing gelem pangonyo nyidang hadir. Pang idang konyo hadir cang makarya ubar lo. Cang je bakat dong. Makarya ubar, eh. Iya lah, kon karya ci sing lain. Oh, sing ngerti. Kena sulit tuh. Eh, cang sedang makarya. Nah. Je alih ke panitia pangarus bakat tok itu. Oh, gitu. Itu maksud ngerti. Nah. Bakat ada, bakat ada. Oh, ya ubar saya bakat ada. Oh, ya, ngai banci saya ubar, eh. Oh, ci makarya dong. Ci makarya ubar, eh. Ci saya bakat. Coba ngoyong ci kene. Bakat. Apa ge amah ci sebenarnya? Ya, so nasi. Aduh, itu bertaruh tergeletak dia. Jatuh. Ya, gua mulai pis bolong lumayan. Ada sih, lemo. Luar biasa, gitu. Bolong agak. Lah, mati di jumah ci, tabang. Ci ngomong kan, bisa mati sing apa-apa. Terus bolong tepuk ci, dildil ci masih. Mati, gitu. Bungut tutur aja jalan sana sing, ya. Ada. Weh, mati. Pis bolong. Pis, mana pis, pis, dildil ci. Pis bolong sinting tuh. Ada sinting. Asli sing. Iya. Sinting. Sinting tuh. Seng. Terus bolong seng, pin. Kan seng, nah. Hai. Masa seng, ah? Udah kau semua cici, cici lah sana aja lali, ci main. Man bangun dia. Hei, kalau boleh lah, eh, ci kamu nak bom kelo nang angki-angki. Mana, nah? Dico ci uling jam 11 dini jam 6 mara pesu. Ore nak mani-mani yang uling. Eh, sana ci bakat, cang. Gen, gen. Nih, yo. Yo, sedap. Eh, sakit. Nih, kan masih so. Nah. Ane lene bojo, tongosé ini pentikil nih, ane kan masih so, berarti nih, jelas. Ini. Coba, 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 coba. Coba selok lele mau munyin kita. Engken. Napa? Oh, baca kan? Itu sana, deh. Pasti ada semunyinya. Ih, lele. Keras. Oke, oke, oke. Cara mesana. Ini cara mesana, ya sekan mesana, cara mesana. Ci mesana, Bu. Tapi cara orang ci banjir. Ini apa nih? Sandal. Ini apa? Sandal. Jadi cang ini nih, nggih, ada. Nyaluk sandal. Iya. Nggih. Cara masandal. Ya, sing cara, masaluk ci sandal sing cara. Ini, Bu, men cara ci, jadi ini cara ci nyaluk sandal. Iya. Ini. Ini coba. Cip. Sing, Aji, sing bener. Sing bener cara Aji. Makanya cara masandal. Cara masandal, maksudnya? Ih, men ci ini cara Aji nyaluk sandal. Hah? Cara Aji nyaluk sandal, ya, kan? Nyaluk sandal, ya. Coba, halo. Oh, ya, malu. Judul calonarangnya sandal sanggup. Nah, nah, nah. Kene biasa. Kan ada song. Delapan. Berarti sing sandal aja. Tadi. Nah, ada rasa. Coba itu lagi. Oh, sing salah sandal. Hah? Iya, nih. Ulah-ulah yang delapan. Gua ke sana di tengah. Aduh, nyelekep nih, nyelekep nih. Eh, sandal luar deh, Yan. Sandal apa lu? Kayak jenis kelaminnya. Ada, ulih jenis sandal, bekeno tuh sandal lalu. Jadi orang di sandal lalu. Lalu lah, apa ngeranang ci bani ngorang sandal lalu? Iya, karena iya jenis yo, misi bunga-bunga, motif yo bunga-bunga, sudah ukurannya agak lebih cenik. Berarti yang bunga-bunga nak lo. Nak lo. Coba penabuh misi bunga nak lo tuh. Si. Nah, nah. Oh. Apa? Jangan kenal lagi galem, boy. Ada gambar malu. Nah, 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 nah. Iki jero pecalang uli angker sandal. Pecalang, nah, uli jero. Nah, nah, nah. Udah gedean sandal, Ci. Jangan berpikir mungkin ya. Hei, nising, nising sandal nih. Apa nih? Jukung. Mana tuh? Mone gede sandal, mungkin gede batis. Jukung, nah, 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 nah. Eh, batis sing nyana, cang mau nyana. Nah, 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 nah. Iya, lali di Cinderella, di Cinderella. Umbrella. Siapa di mana? Mis, mis, siro, duwe bapak. Yang sakit mani ada banjir, ini tegang, lanjut sini. Ah, jadi, ayo kita berangkat. Ah, jangan, Jeng, Jeng. Nah, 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 saya Kenapa cuma di sana? Yen, yen ngigil nemen cai gitu. Eh, galem boy, galem boy. Nah, nah, nah. Onen. Oyong malu, oyong, oyong malu, oyong malu. Ini orang mulai. Ini orang mulai, ini orang mulai. Hah? Ini ada orang mulai, sing. Eh, ini yang mulai, mulai ngoyong, neng ngoyong. Kamu ngerti tidak kamu itu? Kalau saya, nah. Ada. Amah tompel ya. Kok bani ya, ya amah, bareng kowe. Biasanya tak kapit ya orang. Apa tompel ya? Aduh, kasih gua aja, ya aja. Gua aja. Eh. Ada. Nih, Bob, paling bagus, tau. Eh, titiang nunas ring segegong Sancita Karma Pala. Wah, Bu, Sancita Karma Pala nang lahadan sangare. Wah, ada apa yang sangare? Tapi ya. Tompel ganteng. Ada dia tau. Dan napi dan segegong. Ih, adan gong Sri Sunari. Sri artinya cewek. Apa Sri cewek? Sri artinya makmur. Sri, opo kowe kamu? Apa tuh, Dim? Dadong jam apa tuh, dong? Sriat, sriut gitu ya. Terus Sriat, sriut, lin tuh. Iya. Sri, yang mana Sri segegong, Sri Sunari. Sunari Gamo, Sri Sunari Gamo. Dah kena pencin ben Sri Sunari muntau kan? Sri Sunari Gamo. Sing si Gamo. Gamo Sunari Sri. Tahu sebut. Nah. Jadi anu nah sering segegong. Yo keras-keras megambel. Ada nak beling mau balik. Langsung gini. Eh, biasa gitu. Somus. Ah, jadi anu nah sering segegong Sri. Kang ngile bungut sih, nang. Kemudian. Ini hujan ya? Sama gambar. Macam yang kopi. Oh, itu bisa nih sih. Oh, ini mau gambar dia ngenang kopi. Nah, gila, Bo. Oh, ini kopi ya, jangan gambar. Ada. Kopi, kopi, sana nasi, yang kopi ya. Nah, kamu sih kena cerita. Pokok pangkain rangda keluar subuh. Nah. Jam 5.30 medal. Nak, pokoknya rahayuang gumi, ci sing ngerti nak kaya pangdam gula nak penting Bapak Pertiwi, ci. Sana, ci. Bos sing mau uyut itu kan. Ci uyut. Mulai siap. Siap, siap. Oke, gong. Gong kan mulai. Jadi uyut. Ken. Ken. Bangsat. Jadi yang benar saya sekedok sudah. Ayo. Cicing. Jadi yang benar ring sekaa gong Sri Sunari mangda ledang ngambalang soki. Nggih, ledangan sekarang pisan. Tapi sebenarnya lagi. Oh, sing. Wong asane melali ke jalan ke umah adai belai tusing banai kaliwat dalam reraman, reraman, reraman adina. Belai yén kena-kena, luung rasane ketemu di jalan. Ke umah belai, belai. Delola, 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 deloleng. Ane, deloleng. Deloleng, boleh kejeng, deloleng. Jadi kemau lah, boleh. Deloleng. Tadi deloleng. Deloleng. Aduh, tiang sing juari. Jadi ke Sanur. Apa dia pakai itu nih? Jadi ke Bungut sepite. Moné caman sandal pilih. Nek, kira dia lagi ngapa muluk sebenarnya? Cang paling ada sandal cangé. Cang sing ada men ukuran batis cangé niku. Ané jenis sandal cangé. Ini apa sih jauh? Di kita aja, jam mula nyak di jeneng di jero pemulung bener. Jadi liwat macam ni sekan jika dia pemulung ya. Cang laporan polisi ya. Kéné pusaka cang dulu. Udah aja lapor polisi. Cang orang maling sampi juga. Kan engké lah deh. Padahal cang yang maling tali kan sampi ni nutup. Cicing. Salin ngatut di bunga sing. Gue lengah sampi ni sing kelesian lagi maling. Cang kan nyemak tali ni kan. Padahal jerone cang maling salah apa sing? Cang kan maling plastik, sandal di sini. Jemak sih dalam marau. Sing, ya ngoyong di tengah kalau cang bisa sandal di sini. Jemak aja, bukannya maling sesari sing ada nak maling kotak, sesari nengil. Ya ada paling maling sandal kali kita berana. Lumayan. Bawa keluar mana? Sing, masih sing mati, sing bakal laku, ya, jangan mati. Biar sana, lu biar. Wah, bungut mau kudus. Terus mau kudus. Gendong lah baju, masih baju terakhir ada kaca. Gendong lah anu mobil liu, masih ada wadah ajak lembu. Gendong lah pis liu, masih si Dori matis bolong. Jani sana ada sana lama. Eh, sana kamu? Kenapa kamu natap aku? Ilmu lacur. Bener, sebenarnya ilmu lacur kan sih. Kan nggak ada orang, ya. Wes, sing, ketarang-ketarang, wes lah. Melengah, jangan bang masa nguyut kan. Ini maksudnya? Bu ningeh berita. Oke. Kejadian di Pacung tabrakan beruntun. Saja ngap kamu balik. Busan bin ada WA. Inggih. Kejadian di Pantai Lebih. Inggih, no. Yeh, pasihe pakeh. Jelema sing nawang ngejang cén né seken cén sing. Mau seken apa sih dia? Tabrak beruntun tadi itu, sebelah mobil ditumpah sama busnya. Mangkal gitu, angkal raga jadi berdoa nasi copang selamat. Nasi cop. Ada yang saya tujuan gitu, gitu. Angkal tujuan raga mayadnya udiang. Udiang. Nunas ica. Nunas ica. Angkal nunas ide ica gedé yang punya gedé kenyum né adané yadnya memargi antar. Nah. Dien sing ulian pakedé pakenyum kudang puluh tahun, kudang ratus tahun besi nyidang mayadnya, jani nyidang mayadnya kan sebuah kebanggaan prestasi leluhur kepada generasi muda. Iya, makanya angkal semangat aja makejang. Uling pemuda, uling penglingsir. Oh, makejang semangat nadaman yang madan yadnya. Yadnya, weh. Angkal rikalan yadnya ngidang kewangun kéné ini kan, guys. Nggih. Ini adan gumi lipah loh sinawi. Gemah lipah. Gemah lipah loh sinawi. Dasarnya Bang Tawang kiye. Apa? Cara mencapai seglak segluluk segligling sebanyak naga. Apa? Apa? Seglak segluluk sebanyak naga. Apa? Raras raros. Seglak segluluk. Sandalé ama dék dék. Banyak seketan bunguti ngomong. Nah, kan bukan apa orang raras raros. Sarpanaya. Paras, paros. Paras, paros. Sarpanaya. Sarpanaya. Segilik, seguluk, selunglung, sebayantaka. Segliglig, seglugluk. Segliglig. Seglilik. Segilik. Segliglig. Segilik. Segilik. Nah, bungut si mental puas. Segliglig. Seglilik, segluluk. Segilik, segluluk, seluung-luung, sebayantaka. Kawala yén apin gumi luung, nah sing karuan. Seglak-lak, seglilik berarti lelak-lilik baru yang kejalan. Segilik, seguluk. Segilik ya? Segilik banyak gilik, besik mabesikan. Sekan guluk. Guluk banyak mapulungan. Mapulungan. Seluung-luung. Seluung-luung. Banyak paras-paros. Paras-paros, eh? Sebayantaka. Sebayantaka. Pang patuh iraga menghargai kita bahwa kita adalah berlari dari proses dan kemampuan yang sama. Angkal hidup bermasyarakat apa intiné? Apa? Kesayan ikang papa nahan prayojana. Kesayan di Pengembongan. Sing kesayan. Di Pengembongan. Pura Ulun Sri Pengembongan, Kecamatan PJ. Awan si bungut ini adané banyak. Kecamatan Tampak Rising. Tampak Rising. Tampak Siring. Benar, benar, apa benar? Pura Ulun Suwi, Banjar Pengembongan, Kecamatan Désa. Désa Pengembongan. Désa Pejeng. Désa Pejeng. Kecamatan. Kecamatan Sekuta. Tampak Siring. Tampak Siring. Kabupaten Bangli. Ya. Gianyar. Gianyar. Kesayan ikang papa nahan prayojana. Sayan to Gianyar. Sing ke sastra né bojog. Oh, sastra bojog. Kesayan ikang papa nahan prayojana hidup di gumi apa kali? Apa? Sing yang ngalih keduang dogén, sing yang ngalih arta brana dogén, ané paling penting nggih prakanti, pasuwitran, penyama, petimpal, né paling penting karena hidup di raga hidup sosial. Mari kita bentuk Bali ini menjadi satu kesatuan dong, iya kan ajak nyambung. Iya, ring Bali wetongan. Apa tuh? Sing ada apa lah. Sekan ya cang nih kadang cikel mau kawin. Malihat. Liang wadah. Terus saya mau bilang ada. Terus saya mau apa? Terus saya mau. Angkala cara jani lantas raga ada di jauh. Di Mengwi. Gumi Grubug. Gumi Grubug Pangkalan Kie. Jiwa wewidangan maui. Wewidangan maui maorta, ia madan di Balian Batur. Panakné ngadep bé jelema madagang ditu ané madan di Peken Cau. Peken Cau, eh. Makala kéto. Oh. Gumi jani manyancan serem, Mang. Nyerem, Mang. Kalau nawang ci kénkén gumi serem. Oh. Sampun rekik. Suling, Pak. Nggih, Pak Kiat niki. Suling, suling. Jin ada lu, Dik. Sampun. Suling gedé ya kan, suling gedé. Gedé. Ah, nika, nika suling gedé. Sampun. Ini Bapak kan ajak kéné mik ke Pak Kadep. Ini, coba. Ragané bang apa mik tapi mendekat ya kamarnya. Sing mik keadaannya ya. Apa tuh? Permen lollipop. Ayo coba, ngono. Aduh, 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 jangan, jangan. Lanjut, lanjut. Udah bungut ya, apa balik ya? Lanjut ya, lanjut ya. Tiang kali nada apa? Tiang kali apa? Blok juara satu tembang nih. Nih kalian nih murid yang nih. Yang guru nih, kawan. Tembang nih, gue nih karaoke lagu pop Bali juara satu, man. Di Gianyar, ajak dulu peserta. Mang Eo sih, ani nyo. Bungkut sih. Deke tua di Mang Eo. Dengarkanlah, wahai Arjuna. Aduh, tua, gini. Akan kupelihara anak ini menjadi anak yang paling jahat seumur hidup. Teruskan, teruskan, teruskan. Sampun. Sampun, tau biau tau. Pun rekik sandikala. Oh, gending cito, gending penyanyi lawas. Nyén? Yan Bero. Jangan gending. Eh, kapan jadi? Kapan jadi, Pak? Pak. Sampun. Nyaplir ke pojok. Eh, dingan, sampun. Dingan malu, dingan malu. Coba. Sampun. Sing. Sampun. Sing. Sampun. Kondén bragat. Nggih, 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 nggih. Sampun, sampun, sampun. Sampun, sampun aja. Dia melengah sih. Sampun. Sampun, Mas, sampun. Tondén kan begini. Cepat lah, Mas, sampun, sampun. Ci bisa, ci, nih. Nah, nah, coba. Sampun, coba kita, kita. Cang, bisa orang, nak semang, bisa orang. Sampun. Cang, bisa orang. Berarti ci protes, kan? Tapi kalian ketemu kucing apa terus? Ulang, ulang. Nah, ya, Bang. Ulang, ulang. Sampun, kita benci biaya nih. Eh, ada sekitar ngulit lagi. Bakas-bakas baca tukang sulitnya. Ngomong lagi, sampun. Eh, awak nyulit dia mesti kedék. Ini sing nyak munyi sebelah ubén, naé. Masa sing nyak munyi? Oh, munyi. Belum lima. Coba, coba. Sampun. Aduh. Sampun. Assalamualaikum, manten. Sisik kita masih apa? Sampun rekik sandikala ngatine jejak pedai. Cicingé pada ulun-ulun. Apa to? Cicing nafsu. Cicing nafsu. Kan gitu. Nak cicing to nganggon ciri. Yén cicingé bukan di ngulun-ngulun to ada ciri to. Ciri. Gumi apa benyah? Benyah, benyah. Iya, nando liak liwat. Liwat. Lén munyin cicing. Engkén. Oh, liak to. Liak. Ngulun. Yén ada nak masang bebai, memasang pepasangan cetik destiler. Engkén. Iya, nado bos né teka kéngkén. Bos. Iya, nado lantas, nado nak mati liwat kéngkén. Lén munyin cicing. Tanggulan. Angkala kéto idup penuh dengan ceciren. Saja. Benyah gumi dini di Mengwi. Lan jani pang sing kasih pentangkil minakadi kondana tabeng wijang jagat. Bendésa di Mengwi. Nah, kalau lan pang sing kasih. Lah, lah, lah. Saja. Ganjangan pejalané adéng-adéngan. Iya. Adéng-adéng. Maksudnya adéng. Ganjangan sedih. Jalan lagi buka cai. Jadi apa? Mantri. Mantri apa? Dewan. Jalan. Lan. Saja. Di désa lain. Eh, sa dong berbubuh. Ino, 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 ino. Tenang. Yan Ida Betara di Penatahan Sasih, Ida Betara ulun suwi, yan bokel tedun nang. Apa ciri ulun suwi? Apa? Iya. Ada pura. Iya. Apa ciri Penataran Sasih? Apa? Ada bulan. Apa Surya Chandra Lintang Trenggana? Yéh ketemu kelawan Surya Chandra, dadi kehidupan melaluilah proses fotosintesis. Warna apa putih apa berwarna fotosintesisnya? Hah? Berwarna putih hitam apa fotosintesisnya apa? Apa maksudnya? Ya, jadilah fotosintesis. Berwarna apa hitam putihnya? Berwarna apa hitam putih? Mewarna masih itu. Maksudnya? Memang ini hitam ya putih itu sing warna. Warna. Berarti hitam putih ya foto. Duang warna apa manca warna gitu. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Saja. Pak Dudung, Pak Dudung. Dudung, Dudung. Nah, coba, coba. Iya, Pak. Ulang. Lén ini, Mas, perlu pun. Sa, onéng. Lihat bungut saya. Sa, sa. Untung begitu. Enak pada lumabau. Kada pada kairé-kairé di tiang ratu. Pih, Déwa Ratu Agung. Sadéra, sadéra, sadéra. Sandro, sadéra, sadéra. Enak pada lumarisa. Nggih, majalan. Ngoyong malu. Nggih. Yang ngelah batis ini. Enak pada lumabau. Sat, sat. Pesendahan batis.